Bayarok tini 16 tarik 6 Mac 2023 ni narokno tini goti tai single number nongno rina thangui tongo norok tak phano channel no subscribe khai angka please channel no subscribe khai tai bell icon no click khai support khai ingkai please kisa video no share khai jadi share khai ke belai ni sana ingke je share khai nai tai like khai nai borok no belai ke hambai norok an channel tongba ingke chung puila tau thanglai 15 tarik ni je nongno target iman nadi single goti norong 4 ta goti rimani 63 tini ni salo success wngkha nari 63 tini ni salo success wngkha nai jeng sai mangkha ingkai norok omai ke success goti nana ingkai please channel no share khai di tai subscribe khai tondi bell icon bo click khai tondi ayangkai norok mangla ingkai first round no sungni 63 single goti tini ni miani salo success wngkha ingkai norok no nadi mia frang rijak je bahai ke norok thangnai ingkai abono kari bo norok no rijak nadi special goti norok no 56 rijak ingkai 56 bo ani success wngkha ingkai abono kari bo hit goti yo bo nadi success wngkha 56 ingkai normal goti yo sini 63 success wngkha ingkai je thangnai rok borok profit wngkha je thungya rok ba loss wngui mano ingkai normal goti no je thungya rok second no je hit goti thungnai rok borok success wngkha ingkai abo kono tension nani kwrui wana kwrui somoyo uro naiyakhe uro no nango ingkai tini ni sal miani salo no ang house rwjaya house wngkha tei miani salo 6 tei 1 manmani ingkai 6 tei 1 manmani house ingkai aboni bisingo success wngkha 6 house ingkai kono wngya jeng tini ni bagui video nailainai tini tamo norok no rinai norok tak phano ani channel no subscribe khai angka please channel no subscribe khai di channel wngkha ti target kok borok channel ingkai tai kaisa second channel tongo ti target kok borok point 2 ingkai abo second channel tongo aboni bo thangui subscribe khai di ingkai tini salo nadi views only 426 only views ingkai norok taibo share khai di ingkai taibo jatri dakti 500 ba 600 700 omhai views kamajar ingkai norok share khai ka angkaisi norok views bangya khe profit kwrwngnai ingkai tini ni salo norok no success khai roka mia pro subscribe kha daily norok no success khairui tongo ingkai norok channel no subscribe khai please share khai di ingkai abono karui bo norok nadi nong nang khula mela phunuknai ano je comment khainai rok please norok bagui ang kaisa koinai ani please single goti tasandi single goti je manmani abo video gorigo tai kaisa whatsapp number kaisa tasandi tamoni ke whatsapp number norok no rikha angka whatsapp te onek kisu message anaro phainai ingkai ani disturb wngui thanai amoni bagui whatsapp kaisa tasandi norok comment khaidi thik ase obo anumanik santosh deborma wngkhana bo thik khaika ingkai lisa triprazak bo thik no kintu dara single goti rigadi abo hai comment takhai di please norok ingkai single goti already ang rijak tongo video no skip kaya karonai pura video naikha angkai norok buji mannai ingkai bahai ke thungnai bahai ke bunai ba bwswk bo goti o bwswk rinai abo bo norok no detail rwui tongo ingkai norok aswk norok support khai tongoi norok ano share khai support khlai angkai wngya norok bo share khai di video no ingkaisi tini ni puila normal goti norok no rinai video no please skip kaisa takhai di norok puila ni jemi paithak jora video nai tongdi ingkaisi norok buji mannai je goti no ingkai tini ni normal goti wngkha de norok ni bagui puila no rinai 94 kisa tini ni normal goti bangnai aipano success wngnai hinui khakao norok thangdi ingkai 94 11 19 paikhe 79 ingkai 17 72
তারপরে 72 তারপরে 46 32 23 02 20 তারপরে 37 73 59 95 28 82 16 61 72 27 তারপরে 03 30 87 78 ओंखाय दिनैनि टोटल ओंखारना 26टा नाम्बार थांगा 26टा ओंखाय नोर अबनो 5 टाखाय प्ले खादि 26 to 5 into 130 टाका ओंखाय नोर 130 टाका नॉर्मल गुटियो प्ले अंगनाय नॉर्मल गुटियो 130 टाका प्ले अंखांखाय नोर जदि सक्सेस अंखांखाय नोरनि प्रॉफिट दङ ओंखाय ताबो हिट गुटि थंनाय हिट गुटियो नोराव बसकै थंनाय आव नंनो साइरबानो 23 87 24 85 তারপরে 85 84 86 89 05 इनके अब अंखादा हिट गुटी बोलते और 1 2 3 4 5 6 7 8 8टा गुटी हिट गुटियो 8टा ने 8 into 10 इनके बस 80 नरक थंना मसखाय 15 खाय पान थंमानो किन्तु अब 15 खाय हिट गुटी 15 थंका नरम गुटी 10 खाय नरक थंना नांनाय इनके और 80 rupees 8 इनके 130 plus 80 इनके इक्वल टू बस टू 10 210 टाका इनके 210 टाका जदि और डबल जदि नांगै थांगा अंकाय नरंनि डबल प्रॉफिट दंनाय जदि सिंगल जदि नांग हांगाय सिंगल प्रॉफिट नाय इनके ताबो स्पेशल गुटी रिनाय स्पेशल गुटी हंकादा नरंनि बकै किसा स्पेशल गुटी तिनिबो बाङै थांगा तामाने इनके गुटी हिसाबो फाइमानि आबन बासि बाङै थाङो आइपाना भिडियो न सरा कराय नारनायदि आर जदि नरक गुटी बां जाखांखाय तिनि निजराव नरक थंयाय तंमानो आर जदि थंना अंकाय फुल गुटी नरक थंना नांनाय आयके नरक सक्सेस माय आंनाय इनके 2 3 स्पेशल गुटीया 3 2 94 46 তারপরে 72 36 তারপরে 56 তামানে কে রিপিট নাম্বার ইমানো 56 অনেক দিন ফায়া দেখা তারপরে 84 তারপরে 05 তারপরে 95 ইনকাই আর 10টা নাম্বার কাও স্পেশাল গুটিয়া 10 into নারো আর 15 খাই থাংদি ইনকে 150 টাকা इनके और टोटल बसंखा तसिं पूरा 210 बाय 150 इनके 150 प्लस 210 इनके 063 इनके और नादी जिनी प्ले खायमाने अंखादा 360 इनके 360 sorry about this इनके 360 अंखांखाय नायदि और सिनी प्ले 360 जदि कायसा जाबा 5 टायानि नाङै थांखांखाय जिनि आइपाना 40 rupees प्रॉफिट दङ इनके जदि एफसी माने डबल जदि नांखांखाय नरंनि डबल प्रॉफिट अंनाय अनबागैसि नरंनो नॉर्मल गुटी ताइ हिट गुटी ताइ स्पेशल गुटी नंगनो रिगु इनके नरक साजा खांखाय थुंनो प्ले खादि कायसा कुछ प्ले ता खादि इनके तिनि साला हाउस मान हिंखादा तिनि साला हाउस मान हिंखादा 4 ताइ 9 हाउस न नरक प्ले खायमानाय नरकनि इच्छा 5 बा 10 खाय
इनके नरक जे थंगना मसो माने नरक थंगली आर जदि हाउस न थंगया गुटी थंगनायखाय थंगली इनके abono karai nरok special single guti tini salo single guti rinai single guti rina swkang please tak phano kwtal wngwi tongkha hwnkhe norok channel no subscribe khai ridi norok channel no subscribe khai rikha hwnkhe si belai no chanai channel subscribe khai di 921 jona subscriber hwnkhe daily video naidi norok agini preview video naidi joto success no tongo joto kaisa miss kwrwi waisa ba waini to miss ongo abo kono bepariya haifano norokni je loss wngmani abo backup wngwi thango hwnkhe norok naidi miyaphroni kwtal wngwi tongnai rok hwnkhe miyaphroni video naidi tarpore 14 tarani video naidi 13 tarani video naidi 12 tarani video naidi single guti hwnkhe hit guti normal guti special guti bebangno success wngwo norok nai naidi obo all play khai naidi hwnkhe norok saimannai je ani youtube ani channel ni video bangno target rimani success de wngya hwnkhe tabuk chwng nailainai je single guti wngkha tini salo norok play khai di 46 72 94 84 hwnkhe 4 ta number rekha norokno norok 25 into 4 equal to 100 hwnkhe norok obono aswk kaifano play khainai khaimano jodi nadi oroni bisingo jodi phaila hwnkhe 72 phano phari 84 phano 94 phani 46 phari norokni double norokni profit tongo double je ang oro hit guti rimani o guti bo all normal guti hit guti tei special guti o tongo norok play khaika hwnkhe jodi phaikano hwnkhe double no norokni profit wngnai hwnkhe norok chajak hwnkhe all play khaimano ar jodi all thwngmaya hwnkhe single guti bad ridi thwngmaya rok hwnkhe please single guti bad khai di house no bad khai di ar jodi hit guti tei normal guti tei special guti kintu abono miss ta khai di abono miss khaika hwnkhe norok success maya wngnai hwnkhe